Chehˇ sha chehˇ la teˇ g'aˇ le. Ca na ngaˬ peꞈ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo a lo ngaˬ liˇ beˬ pehˬ jaˇ law ngaˬ ve na teˇ hpaˍ lehˬ, a ca teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon na teˇ hpaˍ lehˬ, pehˬ jaˇ. Ngaˬ liˇ pehˬ chehˇ. Nawˬ ngaˬ ve different group kehˬ liˇ heh ngaˬ te leh awˬ chawˇ teˇ liˇ pehˬ chehˇ, pehˬ jaˇ law. Chi pa taw, awˬ bon iˉ hkawˇ awˬ lawn peˇ maˇ taꞈ k'ai shiˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon iˉ hkawˇ yawˬ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ a shaꞈ awˬ k'awꞈ te tcuh sheˍ le. G'uiˬsha bon pa taw, ngaˬ ve cuˇ yiˍ ngaˬ ve awˬ g'aˇ shaˍ pa taw mehˍ, G'uiˬsha bon pa taw ngaˬ mehˍ a shaꞈ g'a te leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh a viˉ a naˍ haꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Le leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ chi hk'e te leh te k'ai tuˬ, hk'e ne a hteˇ hkeh te g'a tuˬ leh, ngaˬ liˇ bon lawˬ iˉ nehˬ liˇ bon gaˇ lawˬ a maˇ. Chi pa taw, nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ nuˉ taˍ leh, awˬ bon awˬ naˍ taˍ leh hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ bon iˉ hkawˇ yawˬ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, nyi heh daꞈ jaˇ sheˍ leh maˇ k'oˆ, nyi heh kanˉ cawˇ laꞈ sheˍ yehˬ hk'aw leh maˇ k'oˆ, yuˬ taˇ leh ngaˬ chu lo bon yehˬ lo, VFBC awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liˇ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ le, nyi heh awˬ yanˇ yuˬ taˇ sheˍ le. G'uiˬsha nyi heh hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chi hk'e le leh kawˇ hpu chi teˇ pon laiˉ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ bon awˬ shiˍ nyi heh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na ve k'oˆ leh nyi heh awˬ bon k'awꞈ k'oˆ a shehˍ leh leh, chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve liˇ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ le a nyi a kaˇ shiˍ shehˍ te leh, hk'aˬ htaˇ le g'aꞈ ca leh te cawˇ sheˍ, hpehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo maˇ te sheˍ htaˇ, bon lawˬ sheˍ leh nyi ma te sheˍ leh leh, co co teˇ chehˇ chi mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ a chehˇ chi ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ nawˬ. Ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le lo, yaˇ shawˍ taˍ leh a meh htaˇ hk'a gaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon pa taw ngaˬ heh a shaꞈ g'a k'awꞈ te sheˍ. Yaˇ pehˍ a shiˍ nyi meuˇ hpawˇ lo daꞈ jaˇ sheˍ. Ngaˬ heh a shaꞈ g'awˇ pehꞈ leh shaꞈ g'a k'awꞈ te tcuh leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ te tcuh leh, G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ taˍ sheˍ le G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ ve cuˇ yiˍ haꞈ g'a yuˬ leh te leh a shaꞈ te k'ai ve, nawˬ awˬ bon naˍ lawˬ g'uˇ shiˍ haꞈ ngaˬ heh g'a shiˍ chiˇ yaˇ. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha chi hk'e te g'a tuˬ leh, ngaˬ heh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ngaˬ heh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawˬ. Ngaˬ heh lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ sheˍ. Hk'e le G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh ngaˬ heh piˇ shiˍ hpehꞈ yehˬ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ pehˍ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a na teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve a loˍ haꞈ maˇ g'a uˉ tuˬ maˇ g'a yaw tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ haꞈ yaw tcuh gaˇ heh ngaˬ shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ ve kaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heh teˇ g'aˇ hk'aw lo nawˬ shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ naˬ gawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˇ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh nawˬ ve kanˇ paˍ cuˇ leh g'uˇ na le g'uˇ hkehˇ ve mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ gaˇ sheˍ. Ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ chaw-e le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hk'e le G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, nawˬ ngaˬ haꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ shawˍ sheˍ pa taw, nawˬ ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ la piˇ yaw nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naˍ sheˍ. Ngaˬ k'awꞈ dawˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ ngaˬ geh chehˇ le, ngaˬ shiˍ ngaˬ tcuh sheˍ yaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ te k'ai tuˬ, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a loˍ haꞈ maˇ te tuˬ, nawˬ ve a loˍ haꞈ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ ve a hpu shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh a shaꞈ g'a sheˍ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo law sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh law sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Kaꞈ miˇ yehˬ naˍ baˬ teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˇ ve leh, nyiˇ g'aˇ maˇ ceh maˇ a leh a leh, teˇ g'aˇ gaˬ cawˬ leh, kaꞈ miˇ yehˬ naˍ baˬ teˇ maˇ Teˇ g'aˇ le ca g'a piˇ ve, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ sheˍ k'o, tuˬ leh tawˇ geh kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mawˬ ve leh, Bon sheˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu htaꞈ mvuhˇ naw ma yaˇ miˬguiˬ yaˇ hteuꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mawˬ-oˬ. Aˍmenˍ. Awˬ hpu taˇ ve shawˍ piˇ leh cawˇ ve yaˇ teˇ Go to next page. Te ve teˇ pawˆ lehˬ, a nyi ve co ha hpawˇ lo dawˇ ngaw k'ai ve leh k'awꞈ hk'e te ve, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a shuˍ g'aꞈ te k'ai g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve lehˬ, Liꞈ hpu haꞈ maˇ k'ai shiˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yehˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ca dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ dawˇ ngaw leh chaꞈ ngaw leh ngaˬ study teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ pon henˇ yuˬ kiˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ shiˍ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ a paˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ piˇ caˇ mehˍ. Chi pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ awˬ peˇ hk'aw lo a taꞈ chehˇ leh, yawˇ iˍ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ pa yawˇ a hk'aˬ nehˬ ngawˬ haˉ shaˍ ve mehˍ. Chi pa taw, uˇ ve a leh mehˉ shiˍ le leh yawˇ awˬ yanˇ cawˬ leh awˬ hawˍ nehˬ cawˇ htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ pa awˬ ve yuˬ sheˍ hk'aˬ nehˬ te g'a ve mehˍ. Mawˇ chaꞈ chiˇ maˇ lo shaˉ meuˇ yaˇ le mawˬ tawˉ yeˬ le pehˇ yaˇ lo hk'e mawˇ hkawˇ naˉ tuˬ tuˬ te chehˇ lawˬ. A loˍ, awˬ pa haꞈ ve awˬ yanˇ haꞈ ve chi hk'e taw maˇ ceh haꞈ ve awˬ leh dawˇ leh ngaˬ nyi ma hk'aw shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa awˬ yeˬ chi ve awˬ yanˇ haꞈ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ haꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hawˍ nehˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon geh htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ laˬ lo k'ai sheˍ leh maˇ k'oˆ, hehˉ loˍ sheˍ cuˇ sheˍ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ tanˬ k'oˆ viˉ sheˍ mehˍ. Awˬ pa chi ve mawˇ shawˍ teˇ naˇ nawˬ ve hk'e naˉ, awˬ yanˇ gaˇ nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˇ sheˍ la hk'e te ngaw leh awˬ hawˍ haꞈ taˍ ve leh, awˬ bon geh yeˬ teˇ kaˇ peˇ teˇ kaˇ, shehˉ kaˇ awˉ kaˇ oˇ leh hk'e te leh, awˬ hawˍ haꞈ sheˍ pa taw leh mehˉ sheˍ awˬ yanˇ haꞈ sheˍ pa taw, yawˇ awˬ hk'e taw maˇ ceh pawnˉ te yeˬ mehˍ ve na teˇ hpaˍ a pa yeˬ. Chi pa taw, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ chi ve yawˇ yehˬ laˇ leh kanˉ cawˇ leh, yehˬ kaꞈ cawˬ leh hpu shi mawˇ jeˇ cawˬ leh, awˬ pa awˬ yaˇ paˍ leh awˬ yaˇ miˇ chi ve tawˇ ngaw te htaˇ-oˬ, ngaˬ pa chi lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ haꞈ g'awˇ chehˇ yeˬ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ dawˇ haꞈ chehˇ sheˍ loˍ chi teˇ ceuˬ lo k'o, yawˇ gaˬ lo gaˬ sheˍ haꞈ, haꞈ leh gaˬ sheˍ haꞈ, yawˇ ve awˬ bon haꞈ maˇ dawˇ ngaw piˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ yeˬ mehˍ. Chi pa taw, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ hk'aˬ nehˬ ceh daꞈ leh, k'oˆ hk'e te ve awˬ pa haꞈ lawˬ liꞈ viˇ viˇ g'a tuˬ, yehˇ naˆ uˉ te leh hk'aˬ nehˬ tawˇ daꞈ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, awˬ pa chi ve awˬ yeˬ awˬ yeˬ chi ve yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ lawˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ pa awˬ yeˬ chi ve awˬ yaˇ yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ lawˬ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ bon chi ve haꞈ dawˇ ngaw e te htaˇ, hk'oˆ hk'e te hk'awꞈ piˇ cawˇ sheˍ lawˬ le k'oˆ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ heh dawˇ ngaw sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ce, awˬ pa awˬ yeˬ awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ pa taw, haꞈ sheˍ pa taw, lawˬ liꞈ viˇ viˇ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Lawˬ liꞈ liˇ shu ciˇ sheˍ mehˍ, maˇ g'a sheˍ brand new awˬ suhˍ maˇ viˇ viˇ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ mehˍ awˬ laˬ. laiˉ kaꞈ laiˉ yehˇ laiˉ kaꞈ awˬ lawn chi g'a ngaˬ ca dawˇ ve htaꞈ cawˬ chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi pa taw a viˉ laˬ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ chi awˬ yaˇ awˬ pa ha awˬ yaˇ ha ce yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ pa taw, awˬ pa ha laˇ shawˍ te viˉ ce hpehꞈ. Chi kaꞈ nuˇ chi ve kanˉ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ ngaw piˇ htaˇ nawˬ ngaˬ dawˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ haˍ jaˇ mehˍ a viˉ laˬ teˇ hpaˍ. Hk'e hk'a ngaˬ ngaˬ kuˉ leh viˇ maˇ g'a mehˍ. Mehˍ awˬ e, hpu shi yuˇ leh hpu shi yuˇ tawˉ leh credit maˇ daꞈ ve lawˬ liꞈ chi awˬ suhˍ maˇ viˇ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw awˬ meh chi awˬ maˍ k'oˆ a nyi le shiˍ chi leh awˬ meh a k'oˆ maˇ piˇ chaw hk'a pehꞈ te Laˇ huˍ cawˬ chi leh mehˍ leh, chi pa taw a mawˬ awˬ meh k'oˆ ve a mawˬ naˉ naˍ liˇ poˆ ve awˬ ma leh a hk'a le, a hk'a oˇ paˇ nehˬ maˇ la le pehꞈ awˬ ma leh, chi pa taw kanˉ chi teˇ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ, kanˉ chi teˇ ceuˬ te g'a tuˬ, awˬ viˉ awˬ naˉ awˬ yaˇ paˍ leh awˬ ma, awˬ yaˇ paˍ leh awˬ yaˇ miˇ chi g'a jehˇ daꞈ leh, nyi ma teˇ shiˍ leh leh, kanˉ chi ve htaꞈ te piˇ g'a tuˬ, yehˇ hk'aˬ neh jehˇ daꞈ leh communicate hk'aˬ neh talk te leh discuss te leh, chi pa taw kanˉ ve teˇ yanˇ te piˇ g'a ce. Nyi hehnˇ ngaˬ liˇ mawˬ chehˇ leh a viˉ naˬ teˇ hpaˍ leh, a htoꞈ te kanˉ chi teˇ yanˇ te piˇ g'a le leh k'o, yehˇ hehnˇ kanˉ chi ve te piˇ g'a tuˬ a htoꞈ te g'a le leh k'o, teˇ ceuˬ ngaˬ henˇ yuˬ piˇ cawˬ ve, awˬ pa haꞈ ce, awˬ yehˇ haꞈ ce, awˬ bon awˬ dawˇ ngaw te haꞈ ce. Nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ leh te g'a le. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hpu tawˉ leh hk'aˬ ngaˬ chi kanˉ teˇ ceuˬ te maˇ g'a-oˬ. Yehˇ kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ leh leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ le, hk'aˬ neh communicate te taˍ leh, hk'aˬ neh understand te g'a leh, a shu nawˬ ngaˬ hk'aˬ neh shiˍ g'a tuˬ hk'aˬ ca g'a tuˬ yehˇ te g'a sheˍ pa taw, kanˉ chi ve teˇ ceuˬ lawˬ liꞈ daꞈ maˇ hk'aˬ neh awˬ daꞈ maˇ shu maˇ ciˇ sheˍ sheˍ brand new car chi ve hk'aˬ neh viˇ leh awˬ pa haꞈ laˇ shawˍ te g'a sheˍ mehˍ. Maˇ ha leh awˬ laˬ ngaˬ pu hpehˇ cawˇ le ha leh awˬ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo ngaˬ hehꞈ k'oˆ ngaˬ ve viˇ viˇ gaˇ ve maˇ leh, chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ haꞈ ca hpehˇ cawˇ le ngaˬ ca hpehˇ cawˇ le maˇ ha leh awˬ laˬ. Ha leh jaˇ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ chi ve hehˉ bon haꞈ dawˇ ngaw chi pa taw haꞈ chi pa taw yawˇ kanˉ chi ve teˇ ceuˬ te piˇ g'a ve yoˬ. Mehˍ a laˬ viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ pehˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ pehˉ ngaˬ liꞈ hpu chi ve haꞈ yuˬ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ leh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ bawˬ. Bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ awˬ laˬ g'uˇ sheˍ haꞈ dawˇ ngaw gaˇ sheˍ maˇ viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ a nyi dawˇ ngaw leh, yawˇ ha hkawˇ hk'e te leh a nyi te hk'awꞈ cawˇ viˇ cawˇ le. Yawˇ ha hkawˇ hk'e te leh te htehˇ yawˇ ha leh tuˬ le, yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ le g'uˇ sheˍ, yawˇ ve bon haꞈ a nyi hk'aˬ neh dawˇ ngaw leh te cawˇ haw leh ngaˬ chi awˬ lawn chi ve tehꞈ gaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn nyi chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˬ g'uˇ sheˍ leh. Okay, next slide. Liꞈ hpu awˬ tawn g'awˬ, 1 Moˉseˍ liꞈ ka naˉ nu 1 lawˇ 16 ma Moˉseˍ lehˬ, ka naˉ nyi 12 ma. 1 Moˉseˍ ka naˉ nu 1 lawˇ 16 ma, ka naˉ nyi 12 awˬ hk'aw lo g'awˬ g'awˇ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le ce. G'uiˬsha a nyi haꞈ naˆ ce, awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw leh a nyi yawˇ haꞈ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ teꞈ hk'awꞈ ve cawˇ le ce. Yawˇ a nyi haꞈ aˬ htoꞈ dawˇ law sheˍ le g'uˇ sheˍ haꞈ a nyi chi ve haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ ve taˍ ve lehˬ, chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ yeˬ, Maˍ mvuhˇ miˬ chehˇ, Htaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ yeˬ, a meh a nyi a shaꞈ teˇ chehˇ ce, a meh a nyi cawˬ chehˇ ce, miˬ hpu shiˍ miˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ ngaw jaw chehˇ laˬ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ le leh k'o, a nyi Laˇ huˍ shiˍ chaw ceˇ nyi a htaˇ hk'aˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha haꞈ jaˇ shehˍ pa taw, G'uiˬsha shiˍ ve la leh, Choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo, paw sha mvuhˇ miˬ lo, bon mvuhˇ miˬ lo shiˍ ve la leh, Caˇ dawˆ te ce teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ shaˍ jaˇ mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui htaˇ lo a nyi ve hpu shi mawˇ jeˇ liˇ maˇ cawˇ, lawˬ liˍ liˇ maˇ cawˇ, hkeh ceh cawˇ le choˬ lo maˇ daꞈ, hkeh k'ai g'a lawˇ a leh a, hk'e le a meh a ca shawˍ mawˇ jeˇ ve naˬ teˇ hpaˍ. Lawˬ liˍ daꞈ maˇ lo a cawˇ, yehˬ lo a piˇ cheˇ ve yehˬ daꞈ maˇ lo a cawˇ sheˉ ce, yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ lawˬ hk'a pehꞈ ve leh mehˉ sheˍ. G'uiˬsha nyi awˬ bon awˬ na a ce yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ hk'a pehꞈ cawˇ sheˍ mehˍ. Oˇ ve leh mehˉ sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ, awˬ bon geh sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le different program, financial teˇ hpaˍ, scholarship teˇ hpaˍ le shu open te heˆ mehˍ. Awˬ bon geh college kaꞈ mehˍ, ngaˬ liˇ college hk'aw geh heˍ laiˉ hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te college hk'aw laiˉ hkawˇ geh leh ha lehˬ, awˬ bon full time geh ngaˬ college hk'aw, naˬ high school lo, naˬ ve Visalia Adult School lo teˇ hk'awꞈ hpaˇ leh ha naˬ vice awˬ hk'aw lo ngaˬ cuˇ caˇ leh test te leh piˇ laˬ ha lehˬ naˬ, piˇ nawˬ ngaˬ college geh yaˇ. College hk'aw geh nyiˇ hk'awꞈ shehˉ hk'awꞈ g'a naˬ sha yaˇ, a htoꞈ te shaˉ loꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ mawˬ htaˇ awˬ kaꞈ maˇ te ngaˬ leh te leh, hk'e te ngaˬ kaꞈ lo full time te yaˇ naˬ Tokyo Garden full time naˬ te yaˇ hk'e te, awˬ bon geh yaˇ full time te yaˇ, hk'e te 12 unit hk'e taw yuˬ leh hk'e nehˉ geh maˇ g'a. Hk'e te te ngaˬ te maˇ g'a sheˍ pa taw ngaˬ liˇ hkuˆ te a htoꞈ te ngaˬ liˇ kaꞈ bawˬ leh te mehˍ leh awˬ bon geh leh, awˬ bon geh kaꞈ bawˬ leh te leh mehˍ leh, chi pa taw ngaˬ liˇ shaˉ leh kanˉ te yaˇ hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a meh a nyi yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˉ sheˍ. Nawˬ ngaˬ ve cuˇ yiˍ haꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ haꞈ pa taw, cawˬ sheˍ laˇ ve naˬ teˇ hpaˍ. Tcuh tcuh miˇ miˇ a hk'aˬ ne dawˇ ngaw sheˍ leh, G'uiˬsha nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ shiˍ laˇ sheˍ pa taw, a nyi chi te hpehꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi ve a nyi G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha nyi haꞈ te a laˇ ce, G'uiˬsha nyi haꞈ kaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha nyi haꞈ teˇ nyi le awˬ hk'aw lo ca taw feˇ leh leh te a sheˍ. A nyi teˇ pawˆ te a htaˇ dawˇ ngaw cawˬ chehˇ laˇ. Mehˉ ve g'uˇ suhˍ a nyi ve a loˍ haꞈ taˇ pehˍ leh te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ g'uˇ suhˍ chi a liˇ ngaˬ k'awꞈ dawˇ ngaw leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ a nyi haꞈ liˇ yuˬ sheˍ mehˍ. A nyi awˬ G'uiˬsha haꞈ liˇ yuˬ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, a nyi g'awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ a nyi haꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ chehˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaw sheˍ leh, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaw sheˍ leh, yawˇ k'oˆ sheˍ, daꞈ ve, 1 Yoˇhanˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ 20 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ leh, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yawˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi ve awˬ yaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ a nyi hpehꞈ g'a tuˬ, a nyi hk'aw hk'e te cawˇ ve. A meh a nyi ve awˬ tcuh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha haꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a nyi k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le ce. Mehˉ ve yawˇ a nyi haꞈ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ dawˇ ngawˬ dawˇ lawˬ chehˇ-oˬ ce. A ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ a nyi ve bon, G'uiˬsha lehˬ a nyi ve a loˍ haꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai tcuh ve gaˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ lawˬ sheˍ lehˬ aˬ htoꞈ le k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh haꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh ve gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, chi haꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve lehˬ, chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve a loˍ haꞈ te tuˬ, yawˇ ve hk'aˇ suh haꞈ te tuˬ yawˇ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ dawˇ lawˬ le k'oˆ ve, shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ g'a ve lehˬ, hk'e te ve, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ leˇ yuˬ laˬ sheˍ, yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ leh, chi pa taw Maˍhkaˍliˆ ka naˉ 26 ma ka naˉ 28 ma awˬ hk'aw lo, liꞈ kuˇ laꞈ ce yaˇ-oˬ leh, a nyi lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ pehˍ mvuhˇ hpawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi shehˆ ceuˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve lehˬ, cawˬ puiˉ ma teˇ ceuˬ g'awˬ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ haꞈ te sheˍ chaw ce. Kaˍlaˇ hk'oˆ k'oˆ ve justice or to be fair to other people. Hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te sheˍ chaw haꞈ hkawˇ hkeh ve chaw le ce. Hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ te sheˍ chaw ve hkawˇ hkeh le a shaꞈ teˇ sheˍ hk'aw lo, a nyi tawˇ oˇ shaˍ oˇ ce a shaꞈ teˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ bawˇ kiˇ ngaˇ bawˇ kiˇ k'ai kiˇ la kiˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo, a nyi ve a loˍ hk'aˇ suh ha leh maˇ g'a yaw. A nyi ve a loˍ hk'aˇ suh ha leh maˇ g'a dawˇ. A nyi ve a loˍ hk'aˇ suh ha leh maˇ g'a te. A nyi ve a loˍ hk'aˇ suh ha leh uˉ leh te leh dawˇ leh te ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te ce mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ nyi teˇ yanˇ leh ka naˉ nyi 17 ma awˬ hk'aw lo awˬ sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ a nyi htaꞈ hkawˇ kuˇ laˬ naˉ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ nyi teˇ yanˇ leh ka naˉ nyi 17 ma awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw, daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ henˇ yuˬ-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-oˬ. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ leh, yaˇ cuˬ shi leh meh chawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ kaˍ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ chaw te sheˍ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teˇ sheˍ lehˬ, a ve na teˇ hpaˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ henˇ yuˬ te te-oˬ ce. Daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ yawˇ te gaˇ sheˍ ce. Chi pa taw, shu k'oˆ giˇ yawˬ giˇ a nyi ha maˇ shaˉ maˇ na k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha nyi maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ k'oˆ sheˍ le a nyi bon lawˬ ve ce, venˇbaˆ taˇ taˍ ce. Meh tsuhˇ ma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ ha liˇ hkanˍ leh gaˬ ve ce a nyi piˇ shiˍ hpehꞈ ve. Chi k'oˆ ve ngaˬ awˬ g'aˇ nyi ceh pehꞈ g'a sheˍ-oˬ leh, nyi hehnˇ teˇ shiˉ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu ca lawˇ ve gaˬ ve sheˍ, toˉ nehˆ te ve sheˍ, chi lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ a ve teˇ hpaˍ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh k'ai sheˍ, G'uiˬsha ve yaˇ hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ sheˍ lawˬ le g'uˇ sheˍ, nawˬ shu ha awˬ hiˉ pawˍ ve sheˍ mehˍ. Chi lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo missionary te, missionary te awˬ hk'aw lo a ve na teˇ hpaˍ, ngaˬ heh te caˇ k'oˆ ciˇ k'awꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve saˍ laˍ nyiˇ hehˉ te, nyiˇ hehˉ te, nyiˇ hehˉ te caˇ k'oˆ ciˇ maˇ k'awꞈ. Hk'e te nyiˇ hehˉ te k'ai g'a sheˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ k'ai maˇ g'a le ngaˬ ve hpu taˇ ve sheˍ yaˇ. Hpu taˇ ve sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai maˇ gaˇ sheˍ pa taw, ngaˬ awˬ bon awˬ shiˍ te ve sheˍ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha hpu kanˉ te chehˇ yaˇ. Chi ve le, hpu shi chi yuˇ leh, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ haꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi meh tsuhˇ ma teˇ hpaˍ gaˬ ve sheˍ, awˬ bon cawˇ jaˇ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Chi kanˉ daꞈ, chi kanˉ G'uiˬsha ve hpu kanˉ te chehˇ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Chi lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Teˇ pehˍ k'oˆ ve hk'aw hk'e te leh tuˬ maˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, hk'aw hk'e te G'uiˬsha kanˉ te g'a ve ce. Tuˬ maˇ gaˇ ve hk'aw hk'e te G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ. Nawˬ mawˇ cuˬ cawˬ a yoˬ, mawˇ cuˬ tawˇ maˇ ve hk'aw le, nawˬ a shaꞈ teˇ heˆ shaˍ g'awˇ ce ce, nawˬ ve hpu shiˍ cawˬ ve gaˬ ve maˇ cawˬ laˬ, maˇ cawˬ laˬ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ, saˍ laˍ paw htaˇ le yawˇ a mehˍ missionary te yaˇ. Ngaˬ liˇ piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yawˇ htaꞈ gaˬ ve sheˍ yaˇ. Chi liˇ G'uiˬsha hpu kanˉ te yaˇ mehˍ. Yawˇ te yaˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ mawˇ chehˇ. Yawˇ teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ yawˇ vaꞈ huˍ g'aˇ huˍ sheˍ, te sheˍ hpu gaˬ ve sheˍ ve teˇ piˇ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ iˍ la mvuh la tuˬ te yaˇ sheˍ mawˇ chehˇ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Hk'e te nyi hehnˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hpu ca lawˬ ve teˇ awˬ g'awˇ na saˍ laˍ htaˇ kaꞈ gaˬ le, hpu gaˬ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hk'e te hpu chi awˬ hk'aw lo htaiˇ mvuhˇ miˬ maˍ mvuhˇ miˬ laˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ gaˬ ve mehˍ. Chi ve G'uiˬsha hpu kanˉ te yaˇ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon na chehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw, nyi hehnˇ kanˉ te hehnˇ sheˍ chi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ continue hk'aˬ nehˉ cuˇ caˇ leh te kaꞈ ce ve na teˇ hpaˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon na lawˬ awˬ cehˇ maˇ mehˍ ngaˬ chi shaˍ hkiˆ hkanˍ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, Hk'a miˇ chi miˇ ve ngaˬ maˇ dawˇ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh teˇ g'aˇ ve dawˇ, kawˇ dawˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a hpu chaw na hpaˇ nehˬ maˇ haꞈ dawˇ k'awꞈ ve leh ngaˬ kaꞈ a shu lo yeˬ. Ngaˬ g'a mawˇ chi mehˍ a miˇ a na teˇ hpaˍ-oˬ, financial hpawˇ maˇ k'oˆ, dawˇ maˇ tawˆ ve mehˍ. Ngaˬ kawˇ dawˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hk'e te ngaˬ ngaˬ maˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ-oˬ chi ve G'uiˬsha a hpu yawˇ haꞈ dawˇ k'awꞈ ve leh awˬ na chi hk'e te gaˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha awˬ na chi laˬ leh ngaˬ G'uiˬsha-oˬ mehˍ. Ngaˬ chi hk'e te pehˍ cawˬ mehˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. A mehˍ-oˬ, a mehˍ awˬ ha hpu ve awˬ co mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ mehˍ a shiˉ ngaˬ hk'a k'oˆ sheˍ. Kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi a hk'aˬ te Yeˍsuˆ a ga sheˍ mehˍ tcuhˉ ma yaˇ tuˬ shiˍ gaˬ ve missionary te sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ mehˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ nyi piˇ teˇ nyi paˆ tuˬ nyi heˆ te heˆ sheˍ ngaˬ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw continue hk'a leh cuˇ caˇ leh te kaꞈ, ngaˬ liˇ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ leh te heˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi heˆ liˇ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ leh G'uiˬsha hpu kaꞈ shu haꞈ awˬ g'iˇ paw ve sheˍ. G'uiˬsha ve yaˇ ve hkawˇ hkeh lo le a shaꞈ teˇ sheˍ. G'uiˬsha ve yaˇ ve hkawˇ hkeh lo le tawˇ uˉ shaˍ uˉ yeˬ, teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ve sheˍ haꞈ shu shiˍ viˉ tuˬ a nyi viˉ kaꞈ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ daꞈ jaˇ sheˍ a miˬ pehꞈ laˬ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ daꞈ jaˇ sheˍ GPS pehꞈ laˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ a nyi haꞈ na a laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, lawˇ keu hk'aw g'awˇ ke laˬ leh maˇ k'oˆ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ GPS a nyi pehꞈ laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ a nyi haꞈ na a laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ a miˬ daꞈ jaˇ sheˍ shu aꞈ kehˬ pawˇ jaˇ sheˍ, pawˇ leh shu ngawˬ mawˇ sheˍ a nyi yuˬ leh shu haꞈ teˇ htaiˇ awˬ g'iˇ paw ve cawˇ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Zuhꞈ taˇ hk'a shehˍ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ ngaˬ maˇ leh haꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ, haꞈ pehnˇ sheˍ maˇ shawˍ mehˍ. Shu ngaˬ haꞈ sheˍ pa taw ngaˬ haꞈ sheˍ haꞈ pehnˇ sheˍ maˇ shawˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ lehˬ ngaˬ na g'a sheˍ, ngaˬ study te ngaˬ research te a, nawˬ haꞈ jaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, nawˬ haꞈ maˇ haꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e te haꞈ ve htehˇ nawˬ haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pehˍ k'o sheˍ, ngaˬ chi hpaˇ chi ma haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˉ lehˬ haꞈ sheˍ chi haꞈ pehnˇ sheˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ liˇ bon yaˇ maˇ te sheˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ le, haꞈ sheˍ awˬ chawˇ a haꞈ daꞈ sheˍ ve a shu te a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Mehˍ awˬ e. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi heˆ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˉ a mehˍ a shaꞈ teˇ yeˇ mehˆ hk'aw mawˬ yeˇ sheˍ maˇ haꞈ daꞈ ve, maˇ ga daꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ nawˬ mawˬ chehˇ laˇ. Maˇ mawˬ mehˍ teˇ g'aˇ. Hk'oˆ hk'e te leh nawˬ awˬ chawˇ awˬ paˉ choˬ chehˇ yaˇ haꞈ maˇ laˬ, nawˬ maˇ mawˬ sheˍ nawˬ hk'oˆ te haꞈ g'a le. A ve na teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e dawˇ leh, chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ sheˍ ve teˇ ceuˬ-oˬ, shu haꞈ sheˍ pa taw a nyi k'awꞈ haꞈ hk'aw ve chi haꞈ sheˍ mehˍ awˬ mehˍ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve lehˬ haꞈ sheˍ maˇ shawˍ mehˍ. Haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ lehˬ a nyi caˇ paˍ liˇ g'a haꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Shu a nyi maˇ daꞈ maˇ na te sheˍ, pon la htaˇ lo te sheˍ le. G'uiˬsha hk'aw yuˬ sheˍ leh ka tiꞈ leh chehˇ ngawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la a ve na teˇ hpaˍ, ngaˬ nyi awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ a shaˍ kiˇ hk'aˬ ma yoˬ. G'uiˬsha hk'aw hk'e ka tiꞈ yeˬ leh hk'aˬ nehˬ chehˇ leh, bon lawˬ leh hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha g'aˇ va leh te chehˇ ve, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la mehˍ. Ngaˬ awˬ ceuˬ maˇ shaˍ kiˇ hk'aˬ ma ve a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Caˇ paˍ hkawehˇ tawˍ la maˇ la liˇ maˇ g'aˇ-oˬ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ po hk'aw nawˬ kaˇ-oˬ, hk'e liˇ kaˇ laˬ liˇ heˆ heˆ ve yawˇ ve pehˉ ve law mehˍ. A htoꞈ te le ve, yawˇ maˇ daꞈ sheˍ te le, yawˇ maˇ daꞈ sheˍ uiˍ le, a nyi daꞈ sheˍ uiˍ ve a shaꞈ te ve ve, teˇ nyi mehˉ ve teˇ nyi ve, G'uiˬsha yawˇ a nyi awˬ ha hpu dawˇ bawˬ ve a. Chi lehˬ awˬ ceuˬ maˇ mehˍ ve na teˇ hpaˍ, ngaˬ laiˬ pawˆ la yaˇ ngaˬ a shaꞈ hk'aw liˇ g'a hpehꞈ cawˬ chehˇ. Mehˉ yiˍ liˇ yaꞈ cawˬ chehˇ ngaˬ awˬ to hk'aw liˇ. Ngaˬ maˇ ngaˬ nyi awˬ hk'aw liˇ bon hk'aˬ nehˬ lawˬ leh te la chehˇ ce, pon la htaˇ awˬ e ngaˬ liˇ hpehꞈ cawˬ chehˇ. Ngaˬ bon liˇ teˇ kaˬ liˇ teˇ kaˬ geh piˇ yaˇ. Saˍ laꞈ nyiˇ geh liˇ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ kaoˇ leh, awˬ chawˇ te ngawˬ piˇ sheˍ yaˇ g'a. Hk'e te pa taw ngaˬ ca dawˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ nyiˇ geh laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ kaoˇ ngawˬ piˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn chi ve ngaˬ ca dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ chiˇ baˬ yehˇ sheˍ mehˍ law. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ awˬ hk'aˇ bvuhˬ yehˇ sheˍ law. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ hkawˇ maˍ chehˇ sheˍ law. Ngaˬ a htoꞈ te hkeh k'oˆ le leh k'oˆ ve, ngaˬ uˇ htaˇ ve music director te le, maˇ te keˬ cawˇ mehˍ, a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceh maˬ k'oˆ yaw ngaˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nehˬ liˇ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. Ngaˬ viˉ leh ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˉ geh teꞈ hteˇ leh le hkawˇ htaˇ lawˬ, chaw yaˇ htaˇ lawˬ ngaˬ te la liˇ ngaˬ awˬ hk'awꞈ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ, a viˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nyi hteˇ g'a k'oˆ laˇ. Ngaˬ choˬ ve hkawˇ kaꞈ chi le ngaˬ awˬ hk'awꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ viˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ heh ngawˬ leh henˇ yuˬ yaw ngaˬ. Henˇ yuˬ leh mehˍ shiˍ ngaˬ extra hour ngaˬ study te mehˍ. Ngaˬ tcuhˍ chehˇ ve ngaˬ awˬ hk'awꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ shaˍ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo geh leh, ngaˬ te maˇ g'a le, G'uiˬsha ngaˬ yuˬ yehˇ ceh music director laiˉ kaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ te yaw. Hk'e te leh ngaˬ dawˇ law shiˍ yaw, oˇ music director ve tcuh tiˇ a htoꞈ a k'oˆ ce cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ na g'a shiˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ YouTube hk'aw hk'aˬ ngaˬ na cuˇ caˇ leh ngaˬ hk'aˬ lehˬ henˇ yeˬ yaw. Hk'e te ngaˬ meh a ceh ceh a nehˬ a, caˇ g'a lo a nehˬ chehˇ g'a ve leh music te leh, hk'e le shu hk'e taw maˇ piˇ. Hk'e le chehˇ g'a lo a g'awˬ, G'uiˬsha pu kanˉ te g'a lo a g'awˬ chehˇ g'a chehˇ. Ngaˬ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ lawn chi k'oˆ sheˍ ngaˬ htoꞈ te ngaˬ chi te nyi heh a k'oˆ a sheˍ le leh k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˬ ce. G'uiˬsha yawˇ chaw teˇ g'aˇ yawˇ a liˇ yuˬ laˬ ce. G'uiˬsha yawˇ chaw teˇ g'aˇ kanˉ te viˇ tuˬ chaw, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ viˇ tuˬ hk'aˬ nehˬ te tuˬ yawˇ hk'aˬ nehˬ liˇ yuˬ laˬ ce chaw teˇ g'aˇ ve. A nyi maˇ tcuh lo mehˍ, a nyi peˇ lo htaˇ lo mehˉ maˇ shiˍ lo mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ bon laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo ca geh chi te a, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ maˍ chehˇ chi lawˬ. Nawˬ a hkaˇ nawˬ music director te nawˬ chaw leh kaoˇ chehˇ te g'a tuˬ mehˉ lo teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Kaˇlaˇ bon yehˬ liˇ ca ngawˬ leh ca henˇ u leh, yawˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ awˬ hk'aˇ hpaw chehˇ ce mehˍ. Ngaˬ saˍ laꞈ paw htaˇ geh geh chi le ngaˬ naˉ awˬ Kaˇlaˇ chehˇ lo naˉ chehˇ lo kaꞈ geh le, ngaˬ haiˉ le hkawˇ kaꞈ le ngaˬ ve keyboard te leh kaꞈ le yaw. Ngaˬ haiˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ yaw mawˬ Kaˇlaˇ ve kaꞈ ve hk'oˆ hk'e te hteˇ g'a naˍ leh dawˇ shiˍ yaw mehˍ. Hk'e te ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˬ nehˬ henˇ yaw Kaˇlaˇ ve le hk'e nehˬ hkawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te Kaˇlaˇ ve hkawˇ le henˇ leh ngaˬ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ ve maˇ maˇ mehˍ Kaˇlaˇ ve le le hkawˇ kaꞈ leh hteˇ ceh yaw. Kaˇlaˇ ve hteˇ ceh Laˇ huˍ ve hteˇ ceh maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ laiˉ hkawˇ cawˬ ve shu heh te leh yehˇ g'a tuˬ shu heh hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ leh henˇ yaw. Chi pa taw a ceh ceh nehˬ le Kaˇlaˇ ve le hteˇ leh le hkawˇ kaꞈ yaw. Hk'e shu hk'e taw maˇ piˇ. Chi pa taw ngaˬ teˇ kaˇ te piˇ teˇ kaˇ bon ca geh sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca dawˇ law sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ maˍ chehˇ ce. G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ tuˬ chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ maˍ chehˇ ce. Liꞈ hpu liˇ maˇ henˇ gaˇ ve ngaˬ Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ awˬ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ bon naˍ teˇ hpaˍ le, k'oˆ maˍ shiˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ k'oˆ sheˍ, teˇ ngawˬ ve k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ, maˇ te gaˇ mehˍ ngaˬ ngaˬ maˍ le k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ choˬ paw sha mawˇ miˇ lo bon mawˇ miˇ lo cuˇ yiˍ cawˬ mawˇ miˇ lo chehˇ laˬ leh, hk'oˆ te nawˬ liꞈ hpu henˇ le k'oˆ sheˍ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ sheˍ mehˍ, ngaˬ mawˇ k'awꞈ hk'aw le ngaˬ k'oˆ sheˍ mehˍ, ngaˬ awˬ ceh maˍ mehˍ, ngaˬ teˇ ceuˬ mehˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ cawˇ maˇ cawˇ mehˍ g'uˇ suhˍ k'oˆ lo mehˍ ngaˬ ce. Ngaˬ awˬ hk'e te leh k'oˆ sheˍ yaˇ mehˍ awˬ bon naˍ teˇ hpaˍ le. Hk'e te ngaˬ sorry leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ dawˇ oˇ sheˍ te le maˇ cawˇ ve leh, mehˉ law a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu henˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ laˬ leh mehˉ law. Shu liˇ shu kanˉ te yehˇ sheˍ law. Shu liˇ shu awˬ hkeh cawˬ leh baˆ cawˬ leh te yehˇ sheˍ law. Chi pa taw ngaˬ awˬ hk'e te dawˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ ngaˬ ve a shaꞈ tuˬ hk'e te maˇ dawˇ cawˇ-oˬ leh ngaˬ, i heh le ngaˬ venˇbaˆ lawˇ hpehˇ tuˬ yaˇ leh. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca dawˇ ngawˬ e te htaˇ awˬ hk'aw lo a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ gu laˬ sheˍ a nyi dawˇ maˍ tawˆ-oˬ le te g'a sheˍ mehˍ. Chi pa taw a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ sheˍ a nyi dawˇ ngawˬ cawˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha a loˍ g'uˇ sheˍ a nyi haꞈ teˇ nyi le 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 awˬ hk'aw lo, a nyi haꞈ hk'aˬ htaˇ le naˍ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ kiˇ yehˇ sheˍ a nyi hk'aˬ nehˬ dawˇ ngawˬ leh, tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ hk'aˬ nehˬ a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh. Chi pa taw haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ teˇ ceuˬ le a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ sheˍ pa taw haꞈ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ haꞈ pehnˇ sheˍ maˇ shawˍ mehˍ. Haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ haꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ, shu a nyi haꞈ maˇ daꞈ maˇ naˍ k'oˆ sheˍ a nyi maˇ haꞈ le haꞈ sheˍ kawˆ ha hk'awꞈ piˇ sheˍ sheˍ leh haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh laˇ sheˍ mehˍ. Shehˆ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a ve naˍ teˇ hpaˍ, nuˇ nehˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh te ce. Nuˇ nehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh te ce leh, na k'oˆ la, nuˇ nehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ chi ke k'oˆ ce leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha awˬ bon a nyi haꞈ naˆ a laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ yawˇ ve awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ a htoꞈ loˍ gaˇ sheˍ lo le, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ a htoꞈ te tcuh gaˇ sheˍ lo le. Shehˆ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo leh, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo na yuˬ ce. Nawˬ oˇ sheˍ yawˬ sheˍ te sheˍ, kanˉ te hk'aˇ, k'ai kiˇ laˇ kiˇ ngaˇ beˬ kiˇ shaˍ ca ngaˇ ca kiˇ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ, bon yehˬ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aw chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh nyi ma nuˇ nehˇ chaw teˇ g'aˇ ve, yawˇ uˉ taˍ sheˍ, yawˇ te sheˍ, yawˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ, shu po henˇ yuˬ kiˇ cawˬ sheˍ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ mehˍ awˬ e. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˇ cawˬ sheˍ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve yawˇ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yawˇ ve awˬ hiˆ pawˇ a viˇ g'a tuˬ a nyi te yehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw chi ve kanˉ hk'aˇ chi ve tawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ha leh jaˇ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ lawˉ chi teˇ hpaˍ ha nyi tcuh tcuh meh meh a hk'a nehˬ dawˇ law sheˍ. Nawˬ ngaˬ hpu sheˉ shehˍ hkanˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ ngaw piˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw te sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ na oˉ te daꞈ sheˍ ceh daꞈ sheˍ kanˉ hk'aˇ te sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo paˍ maˇ cawˬ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ a laˇ. Awˬ ceuˬ maˇ ceh awˬ ceuˬ maˇ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ leh chehˇ chehˇ G'uiˬsha a loˍ a leh te chehˇ ve, nawˬ oˇ sheˍ yawˬ sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˇ cawˬ sheˍ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Dawˇ mawˬ hehˉ, Yeˍsuˆ yawˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ hkiˬ tsuhˇ ve ce. Nawˬ ngaˬ ca te le awˬ laꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ pa taw yawˇ hk'e te g'a ce mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, paˍ ha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ leh nyi ma nuˇ nehˇ cawˬ chehˇ ve, paˍ ha chi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo hk'a nehˬ smoothly te kaꞈ g'a sheˍ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Mehˍ awˬ e, awˬ ceuˬ maˇ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chi nyi a k'oˆ maˍ ve mehˍ. Nawˬ mehˍ leh dawˇ e te ngawˬ, hk'a nehˬ cuˇ laˬ leh te ngawˬ. Nawˬ G'uiˬsha maˇ cuˇ, G'uiˬsha cuˇ leh G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ, G'uiˬsha a loˍ a cuˇ leh te chehˇ ve, kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo te maˇ maˇ cawˬ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Te ngawˬ, g'a g'awˇ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ chaw, ngaˬ awˬ chaw le k'oˆ lo, ngaˬ ve a caˍ le k'oˆ lo, yawˇ hkawˇ yehˬ shehˍ k'ai te ce. Yawˇ te maˇ ce mehˍ hk'e ce a cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ce. Yawˇ te maˇ ce yawˇ ve haꞈ hk'e le shu yawˇ a gaˬ le, shu a gaˬ k'oˆ a ce shu yawˇ a gaˬ le ce te-o leh leh, yawˇ te maˇ ce. Hkawˇ yehˬ lehˬ mehˉ sheˍ, nawˬ mehˉ sheˍ lo a, bon maˍ sheˍ lo a, yawˇ te maˇ ce, bon lawˬ sheˍ ce yawˇ k'oˆ sheˍ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va leh te teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ cuˇ caˇ leh te teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ sheˍ te g'a law ce yawˇ k'oˆ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi laˬ hpu te g'a lo ve yawˇ yonˍ sheˍ pa taw yawˇ te g'a sheˍ mehˍ. Yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va sheˍ pa taw yawˇ te g'a sheˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ htu te chi hk'e te g'a ve, yawˇ G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha a loˍ haꞈ te chehˇ sheˍ pa taw, yawˇ ve a loˍ haꞈ maˇ te pa taw, G'uiˬsha yawˇ a gaˬ piˇ sheˍ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ a cuˇ yiˍ piˇ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ a awˬ g'aˇ piˇ sheˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ hk'a nehˬ g'a dawˇ mawˬ cawˬ. G'uiˬsha a nyi haꞈ a loˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ g'a htuˇ law le. G'uˇ shehˍ nyi heˉ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ ngawˬ leh G'uiˬsha haˆ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te g'a sheˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ mehˍ-oˬ e. Yaꞈ shiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh, awˬ pa awˬ e chi htaˇ awˬ ngaˬ chi teˇ hpehˇ htaˇ ve ngaˬ hawˬ a liˇ ngaˬ yaˇ a liˇ awˬ bon geh sheˍ liˇ taˍ k'oˍ a sheˍ, ngaˬ loˍ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ chi teˇ gaˬ sheˍ ngaˬ pa gaˬ sheˍ oˇ leh, yawˇ ve awˬ pa haꞈ awˬ e haꞈ awˬ bon haꞈ dawˇ ngawˬ piˇ sheˍ pa taw, haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehˇ pa taw, lawˬ liꞈ daꞈ maˇ shu maˇ ciˇ sheˍ ve viˇ mehˍ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve a nyi a htoꞈ maˍ le ve, a nyi chi a nyi a htoꞈ apply te le ve, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha lehˬ a nyi ve a pa hpehꞈ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha teˇ nyi le awˬ hk'aw lo a nyi a caꞈ taw feˉ daꞈ heˆ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha loˍ chi, G'uiˬsha dawˇ law sheˍ a nyi a shaˉ awˬ hk'aw lo teˇ heˆ sheˍ awˬ hk'aw lo a htoꞈ lo le k'o chi a dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hk'aw chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a naˍ yuˬ sheˍ chaw lehˬ, shu henˇ yuˬ kiˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ kaꞈ naˉ nyi 3 leh kaꞈ naˉ nyi 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a ve lehˬ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Haꞈ kanˉ puiˉ ve shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ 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 ve lehˬ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ ce. G'uiˬsha a nyi haꞈ dawˇ lawˬ ce, G'uiˬsha a loˍ haꞈ te ce. Chi teˇ hpaˍ nyi hk'aˬ nehˬ veuꞈ deh-oˬ ce. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ, shu haꞈ kanˉ piˇ ce, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ce, shu haꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ce, haꞈ daꞈ piˇ ce, shu a nyi haꞈ maˇ haꞈ ve a nyi haꞈ hk'awꞈ piˇ ce. Chi ve lehˬ a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ ce mehˍ. Awˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi teꞈ g'a ve a shaꞈ te leh, yehˇ g'a leh te g'a ve, shu a nyi haꞈ a nyi hk'aˇ nawˬ maˇ chiˇ mvuh le, shu a nyi haꞈ chiˇ mvuh ce mehˍ ve teˇ hpaˍ. A htoꞈ te shu a nyi haꞈ chiˇ mvuh le le k'o, oˇ yaˇ lo mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw ve, G'uiˬsha hk'aw ha leh yeˬ chaw teˇ g'aˇ lawˬ. Oˇ leh shu a nyi haꞈ chiˇ mvuh e, shu chiˇ mvuh ve htehˇ a nyi iˍ laˇ mvuh laˇ g'a yeˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. A nyi hk'aˇ nawˬ a nyi chiˇ mvuh ce ve maˇ yeˬ yaw mehˍ ve teˇ hpaˍ. Te ve teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ g'a paˉ la hk'a ve, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ yeˬ chaw teˇ g'aˇ mehˍ mehˍ. G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ yeˬ chaw teˇ g'aˇ mehˍ. G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ sheˍ, G'uiˬsha a loˍ haꞈ te sheˍ, G'uiˬsha hk'aˇ suh haꞈ te yeˬ chaw teˇ g'aˇ ve, yawˇ kanˉ hk'aˇ te, a shaꞈ te hk'aˇ, oˇ hk'aˇ te yeˬ. Shu hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ chiˇ mvuh kiˇ cawˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ a nyi geh chehˇ leh shehˍ kaꞈ heˆ ce, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ naˍ yuˬ ce chaw teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon hk'oˆ hk'e te na lawˬ le g'uˇ sheˍ a. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ nyi teˇ, ka naˉ nyi 19 leh awˬ hk'aw lo g'awˇ sheˍ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ nyi teˇ, ka naˉ nyi 19 leh awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ yaˇ daꞈ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha a loˍ haꞈ te sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, daꞈ jaˇ sheˍ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Nyi heˆ maˬ caˇ gaˇ laˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, a nyi bon kanˉ te yaˇ dawˇ lawˬ kiˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ve a nyi miˬguiˬ chi hkawˇ lo taˆ k'o, miˬguiˬ chi hkawˇ lo hpaˆ k'ai te yanˇ htaˇ k'o, hk'aˬ lo k'ai le a ve teˇ hpaˍ nyiˇ kaˇ leh mehˍ. Teˇ kaˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ, teˇ kaˇ hto leh mvuhˇ naˆ hoꞈ laˬ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw k'ai gaˇ laˬ? Maˇ k'ai gaˇ-oˬ mehˍ. A shu liˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hoꞈ k'ai gaˇ sheˍ, a shu liˇ G'uiˬsha geh chehˇ gaˇ sheˍ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ chi a yuˬ leh a htoꞈ te leh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ le k'o, nawˬ ngaˬ choˬ lo maˇ cawˇ daꞈ ve hkawˇ te G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo cawˇ daꞈ g'a ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, naˉ lo awˬ teˇ yehˬ kaꞈ leh awˬ ceˇ, pehˬ pehˬ sha sheˍ mvuhˇ miˬ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw nawˬ choˬ lo Miˬguiˬ chi hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ cawˇ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi lehˬ dawˇ haꞈ kiˇ cawˬ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a te heˆ chaw, yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh leh g'a te g'a te heˆ chaw, yawˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ kuˇ laˬ g'awˬ le g'uˇ chi a. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ hu teˇ a teˇ saˉ awˬ hk'aw lo g'awˬ sheˍ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve k'o, nawˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh leh g'a te k'ai ve, g'a suh tuˬ yaˇ ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Mawˬ naˆ hoꞈ hk'aw co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ va mehˍ a ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ maˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha geh chehˇ gaˇ-oˬ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpaˍ laˬ sheˍ, te laˬ sheˍ, nawˬ ngaˬ ve awˬ pon awˬ ti awˬ hk'aw lo pehˬ pehˬ awˬ sha sha, caˇ sha dawˇ sha chehˇ gaˇ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ a mehˍ a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ maˇ leh sheˍ sha g'awˇ chehˇ sheˍ a ve leh mehˉ sheˍ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ sheˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh te k'ai leh a shaꞈ teˇ chehˇ-oˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ chi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ te laˬ haˉ ve, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˇ tuˬ maˇ cawˬ taˍ mehˍ, dawˇ haꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ cehˇ maˇ mehˍ a ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˍ a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nyi hk'aˬ lehˬ dawˇ g'awˇ mehˍ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ a mehˍ awˬ sha g'awˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ pehˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ha taw, awˬ miˇ leh ve tawˇ la ceˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ leh nyi ha pehꞈ gaˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ a miˇ teˇ nyi maˇ hpehꞈ sheˍ le. Yaꞈ nyi taˍ nawˇ ve nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te k'ai mehˍ a ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a pehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ leh, teˇ ceuˬ lehˬ, a nyi a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, haꞈ piˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˬ g'a tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˬ leh nyi teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Awˬ bon yaˇ, awˬ yaˇ le mawˬ jaˇ ve. Ngaˬ awˬ ceh maˬ Kaˇlaˇ ve liꞈ k'oˆ gaˇ hk'e le, mawˇ hpiˇ Eˇsaˍkuˍ yawˇ ve baptize te tehꞈ Eˇsaˍkuˍ le awˬ yaˇ nehˬ a htaˇ lawˬ a, ngaˬ shiˍ taˍ la. Ngaˬ miˇ ma yawˇ a hk'aˬ lehˬ a, awˬ kaꞈ teˇ pawˆ daꞈ k'oˍ liˇ htiˇ Eˇsaˍkuˍ lehˬ, family hpehꞈ ce yaˇ leh, Eˇsaˍkuˍ yawˇ ngaˬ shiˍ jaˇ-oˬ. Chi pa taw, awˬ yaˇ le maˇ yuˬ a leh, teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ pehꞈ tuˬ cawˬ la mehˍ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ liꞈ hpu awˬ tawn chi a yuˬ leh k'awꞈ htehꞈ teˇ g'aˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, ngaˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ k'oˆ sheˍ mehˍ, ngaˬ laiˬ pawˆ laiˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu chi a yuˬ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu chi ve a yuˬ leh maˇ gu sheˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ, mawˇ k'awꞈ hk'awꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ taˆ sheˍ, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ shehˍ kaꞈ leh, k'oˆ sheˍ, yaw sheˍ, hpehꞈ chehˇ sheˍ, tawˇ hkawˇ hpehꞈ yeˬ mehˍ a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, nyi henˇ yuˬ tiꞈ cawˬ ve henˇ yuˬ, ngawˬ leh henˇ yuˬ tiꞈ maˇ cawˬ ve chi baˬ laˇ ma hk'e te g'uˇ suhˍ hk'aw ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te-o ma hk'a oˇ yehˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ kaꞈ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, maˇ cawˬ la teˇ g'aˇ, a mi k'oˆ a maˬ zuhꞈ maˇ kaꞈ leh mehˍ.